Ҫуллахи тӑхтав хыҫҫӑнхи пӗрремӗш тӗлпулу. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем кӗркуннехи сессие пуҫтарӑнчӗҫ. Унта пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусем республика хыснинчи улшӑнусемпе, Чӑваш Ене укҫа хывакансене ҫӑмӑллӑх парассипе, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫынсене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйту республика хыснине ӳстересси ҫинчен. Унӑн тупӑш пайӗ 830 миллион тенкӗпе пуянланать. 202 миллионӗ Раҫҫей хыснинчен килекен хушма укҫа. 628-шӗ хамӑр тупӑша ӳстернипе пухӑннӑ нухрат. Ҫакӑ вӗрентӳпе сывлӑх сыхлав тытӑмӗсене аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Ен финанс министрӗ Светлана Енилина ача сачӗсем тума 382 миллион тенкӗ ярасса пӗлтерчӗ. Пӗтӗмӗшле вара кӑҫал республикӑра шкул ҫулне ҫитменнисем валли ҫуртсем ҫӗклеме 1 миллиард та 822 миллион тенкӗ усӑ курӗҫ. Депутатсем ҫавӑн пекех ҫӗнӗрен йӗркеленекен предприятисене пулӑшас ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Чӑн та, пурне те памӗҫ ку ҫӑмӑллӑха. Ҫӗнӗ предприятисем Чӑваш Республикинче уҫсан, ӑсам 3 ҫул хыҫҫӑн тупӑш илес пулсан, вӗсен налук тупӑш ҫине налук тӳлемелле. Федеральный бюджета тата Чӑваш Республикин бюджетӗнче 50% пирӗн патшалӑх пулӑшу парать халь. Вӑл 50%-не вӗсен тӳлемелле пулмасть. Ҫавӑнпа та ку унта мӗнле предприятисем килеҫ, кам инвестици 50 миллион ытларах хунӑ предприятисене. И шутлап, что ҫак закон тата ҫӗнӗ предприятисем уҫма май парать Чӑваш Республикинче. Патшалӑх Канашӗнче ҫавӑн пекех пенси ҫулӗнчи ҫынсем пурнӑҫне тивӗҫтермелли укҫан чи пӗчӗк виҫине пӑхса тухрӗҫ. Вӑл ҫитес ҫул та кӑҫалхи пекех пулӗ, 7953 тенкӗ. Пӗчӗк тупӑшлисене тата ватӑ ҫынсене нумай хваттерлӗ ҫуртсен тӗп юсавӗшӗн тӳлес укҫан пысӑк пайне патшалӑх саплаштарать. 2021 ҫултан пуҫласа ку йӗркере улшӑнусем пулӗҫ. Калӑпӑр, 3 ҫултаран коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлеменнисене малашне ҫӑмӑллӑх памӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.